Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Meitei CM khat in Kukiland a thu anei jing, anei jing jeh in Kuki mipi in akipom poi, ahilouleh Kuki mipi akilungkim tapoi ti topic mangcha a houlimna hin nei u hitin, i gamsung uva thilsoh le i gamsung uva hichea Meitei CM khat in thu ahin nei jing a, tuni chan geiya control eibol jing na ho hi i vetna uva ahile separate administration i thum u a fail e ti vetsahna tobang ahin, hijeh a chu ahithei ahile tuni a Meitei CM khat in Kukiland a athunei jing thei, athunei jing jing hi Kuki mipi in kipom lou ti ahin, ahithei ahile i lamkai ho, i namsung uva lamkai lentah tah ho, i namsung mopo dinga mopohna kipe ho hin ahithei ahile adihlang tah a hi pan hin ladoh thei tauhen lang hile chun, tuni chan geiya hi Manipur gamsunga i um nailou diu, i um nalai lou diu, ahilouva ahile Manipur gamsung kiti hi i min jong i min phah talou diu ahin, ahinla tuni chan geiya hi muntina press i bolnau hihen, i het letter u hijongle, hichea hi Manipur ajao jing jing nalai vang hi da um khat ahin, tuni 28 November 2024 hiche nikho a jong hi Meitei CM Biren Singh thuseina ho ahilouleh iti donbut ding ham ti i het theina diuvin hin sei u hitin, tuni chan geiya hi eiho Kuki chate atosot jong i um jing nalai uve, Lamjathang lamkaina a atosot loi tampi i um nalai uvin, Biren Singh support loi i um nalai uvin, guhthima kihoupi loi jong kichat pouvin ahi. Ahinla i hetthemna diuva kasei nom pentah chu ahile, hichea Meitei CM pa hin tuni chan geiya hi Meitei le Kuki kidouna chunga hi ama hin Manipur CM khat kahi ati ahile, Meitei thina hihen, Kuki thina hijongle, alungkim louna aphon tengle, alang ni a hi kibang tah a thu aphon ding dol ahin, CM khat ahina dungjuiya chu, hita chu mipa khat ahina dungjuiya chu, achate kinahna chunga chu si ineina, lang neina anei lou ding ahin, ahinla tuchung kiboina hi ama a kona hung kondoh ahin, aman Arambai Tenggol ahin sema, thal lahna ding ahet lou phatna, police station a aguhsah a, hita chu police station a thal agalah a jong hi meichang chang khat jeng jong kikapdoh lou, ahilouva ahile police hon mipi ho ajahda nauva blank fire abolna san u jong khatcha umlou ahin, hijeh a chu amaho kithokhom soh keiuva pan alah uva, Kuki chate suhchimitna dinga hi tohgon anei ahi ti hi tuni chan geiya ahethem lou eiho namsung jenga jong hi tampi aum nalai uvin, hijeh a chu ahithei ahile tuni a hi kanam mipite hon jong ilung ikhel phat u ahitan, Meitei CM in angol mana hiche tobang hin podoh henlang, igam inam idel theina diuva pan ahin lahdoh ahi jongle, tuni chan geiya mipa khat ahina dungjuiya chu khat lang thina hihen, khat lang thina hijongle, kibang chetna hi thu aseipoi. Tuni chan geiya hi lang neitah a Meitei ho thina chunga hi Kuki chate oimonan thu asei jinge ti jong hi ihet diuvin kadeiyin, ajeh chu ama hi CM khat ahin, eiho mi 100 in peng louva thu isei uva, centre government in ijahpeh lou ahin, ahinla ama changseh in thu asei tengle Home Minister hihen, Prime Minister hijongle, athu angailhah u ahi. Ajeh chu hiche Manipur gamsunga mopohna jouse chu ama khut a um ahi jeh a chu angailhah peh jiu ahin, hiche hi ihet them u angaiyin, tunia hi kanam mipite hon eiho itobanga kipangkhom henlang, mi 100 o jong central government in ahet lou, amaho o mi khat bou o tunia hi central government in angailhah jing ahi ti hi ihet them uva, tunia hi ahithei chana ipankhom uva, alang alanga hi tohgon inei phat u ahitan, hiche na chunga jong hi nasatah a thu akiseiyin, tunia hi CoTU ho malahna a amahon jing nikho tengle khun protest abol diu ahin, hiche vai shutdown abol diuvin 12 hour ti ahin, pung 12 kah a hi ijakai block bol ding, ajeh chu Leimakhong sepai camp sunga Meitei ehsan ho natong khat kiholmo jeh a, hitia hi Kuki chate ingoh uva, Kuki chate i lifeline u tilehen ikichot to nau lamlen ikhahpeh jeh uva hi CoTU in deilou vetsahna a tua hi jing nikho tengle hin kiphinna nei ding tia hi tohgon ho jong anei uve ti ahin, hichea tohgon inei uva hi kijot to nau hi eiho Kuki chate ichen nau lah a jong khopi len teni kijot tona ahin, ahinla tunia pan hinla hi ivet kit na ahile, CoTU bouvin ahinla in ahile, hichea hi Sadar Hills ho bou lampi ham ti jong hi question akibol nom in, hiche hi ahin ipankhom theilou dan u le command khat ineilou jeh uva, natoh khat, tohgon khat inei tengle, khat organization khat nin tohgon ahin nei jongle, kijahtohna um behseh lou, atonggo hon jong khat ho kijahpi a, hitin bol taute ti mongmong umlou, eiho le eiho hitia hi kitoh lou tah a, pangkhom lou dan a, unity aumlou dan ivetna hile, lainat aum lheh jengin. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho jong hi mabana ikisuhphat diuva, kanam mite ho kahin tem kit in ahi. Amasapen in tunia inam sepai ho dap thoh a, igam inam a dinga panla a, front line a ding jing ho dinga pan hinla ho chunga amasapen in kipah thu iga sei uvin ahi. Jan hi video a chu 53 chan, 53 chan ina sei u ahin, tunia hi 54 a patna 64 chan ana sei kit u hitin, hichea hi mi 10 hon pan ahin lauvin, ahinla hi tuni pan hinla ho lah a hi man of the match iti jiu chu ahung tam thim tan tilehen, ahung kibang hi atam tan, akhatna a hi ahile hichea hi gave leu chun eiho mi ahipon, jat dang mi ahin, ahinla inam sepai ho genthei hahsatna ho kithopina dinga pan ahin lau ahin, aban kitna hi gave leu hen Linda Touthang ama ahin, aban kitna hi Onjang Haokip and family ti ahin, aban kitna hi chilang side na hi gave kit leu hen Ngulkholal ahin, aman jong 1000 ahin toh kit in, Lhaikholam Singson aman jong hitia chu 1000 ahin la in ahile, 1000 ahin pe in ahile, tunia hichea igam inam vengbit dinga nam sepai ho dinga pan hinla ho lah a hi mi nga in nasatah a pan ahin lauvin, 1000 cheh ahin toh uvin, amaho mi nga se hi tunia dinga man of the match ahi ti chu gah het theina diuva ihin sei u ahin, hichea hung kitahdoh min ho hi kasei jing ma banga chu igam inam in ina poimo lai uva pan hinla a, Kukiland imu theina diuva pan hinla ho ahiuve ti chu kanam mipite hon isuhmil lou diuvin kahin temin, aban le tuchung i project u hi 2024 a dinga jong achaina ahitan, hiche hi December 15 chan kihong ding ahin, tuni chan geiya pan la nailou hon jong pan lah go hitin, hiche project nga sanga chunglanga hung pang hi mi li alhing tan, hichea atam pen hi ahile BNB Twitel amaho hin 10,000 ahin toh uvin, tu le tu a hi amaho hi, ama hi asang pen ahi nalai ti jong chu iga kihetsah u hintin. Koi tabang tuni chan geiya pang nailouva, pan hin la nom ho dingin hichea hi bank account akikoi in, IFSC code akikoi in, min jong ahung kitahdoh in, aban le GPay, PhonePe ahilouva ahile, YONO ho vela ipi nom uva hijongle hichea hi phone number ahung kipe in, koi tabang UPI apps mang ho chun hichea kona jong hi scan bola pe jing thei ahi ti jong chu kahin seidoh kit ahin, aban le ipe jou teng ule screenshot bol u hitin, ahiloule lim kapdoh u hitin, hiche number mama a hi screenshot ho hi WhatsApp a in thot diu ahi. Hiche na in thot teng ule group a dinga a link nahin kithot intin, hiche link a kona chu group a jong na jao thei ahin, ahinla link pen chu midang i share son lou diuva jong avelin ka nam mite ho kahin tem kit in, koi tabang group a jao nom hon jong pan ilah uva ahile group a jong ijao diu ahi ti jong chu ka seidoh nom in, tua jong hi member akitam tan, WhatsApp a hi group akisem teng le member limit um ahin, hiche member limit hi ahung khel le vang chu adang ho hi hung ki-add thei talou ding ahi ti jong chu iga kihetsah kit u ahi. Tuhin i topic uva hung lut u hitin, CoTU ho panlah dan hi ahoi mama in, amaho hi i nam sunga kiloikhomna lah a hi advance deuva jong kamu in, ajeh chu i gam i nam hahsatna ho hi amaho hin lethuhna chet chet hi abol chet chet jing uvin, tuni chan geiya jong hi apanlah dan u le mi jousen Kuki chaten ina gel u chu atamjo pi Sadar Hills a um ho jong hi Lamka lang del a, Lamka lang joh hi bit jonte tia hi ana del lut tampi kium ahitan, ahinla tuni chan geiya hi lungneo lou hela CoTU hon Sadar Hills sung hoitah organize abol uvin, amaho panlahna jal le amahon organize abol hoina jal uva hi i nam sepai hon tuni chan geiya hi i gam in dalha lou beh a, inch khat jeng jong hi dalha lou ding ahi tia hi tuni chan geiya apanlah dan ho jong imu uvin, Sadar Hills langa agam keh dan ho ahilouva ahile i gam ihin dalhahna nung ho, nunglahna dinga pan alahna ho jong hi imu in ahile, CoTU ho chunga jong avelin kipah thu iga sei uvin, jing nikho, 30 November a jong hi kiphinna hung kipan ding, amun mun a hi toukhomna hung um ding ahi ti jong hi thuphon ahin nei uvin, ahithei ahile ka nam mite hon i lamkai hovin hiche tobang tohgon ahin nei teng le hin hoitah a support ibol uva, kithopi jing diu ahi ti jong hi ka seidoh nom in, hithei hen lang hiche tobanga hi Kuki gam sunga, Kuki land sunga natohna khat, project khat inei teng ule hin, Jiri lang hihen, kilhom hen lang kitam jongle, Jiri hihen, Moreh lang hihen, Lamka lang hihen, hiche mun li ho beh a hi hoitah a kithutoh hen lang, ibol jouseu hi kibol khom chet chet thei le vang chu ichan ham khat a i nam sung hi mason ding ahin, ahinla tuni a hi khat seh seh in apona dan a i um uvin, adang se hi apona lou tobanga i um tauvin. Hiche ho jong hi aphat louna tah khat ahin, tuni a CoTU hon hiche tobang tohgon ahin neina ho hi hoitah a ga gel leu hen. Sepai ho sunga Meitei, sepai camp sunga Meitei khat kiholmo ahin. Hichea hi Kuki land ahi nai, ahinla Kuki ho mopohna a mang ahipon, sepai ho mopohna a mang ahi jeh a chu Meitei ehsan hon pressure nasatah a abol uva, media hihen anumei ho hijongle, hitah chu pressure abol uva ahile, tua hi army ho hin eiho chunga hi panlah ding dan ahiloule tohgon nei ding dan a hi ahung umdoh tan. Hiche deilou vetsahna a chu tunia kiphinna kinei ahin, ilampiu akhah keu hilouvin, tunia hi Kuki chate chunga hi Meitei ehsan hihen, central government hijongle nathuthu nachat thei pouve ti vetsahna a chu hiche tobang tohgon hi ahin neiu ahin, hijeh a chu ahithei chana kanam mipite ho kilungtoh tah a pan ilah uva, itosot diu ahi ti jong hi kaseidoh nomin ahi. Tuni chan geiya kapohnat pen chu adang ahipon, Kuki chate itoh dan ho hi ikilungtoh thei pouve ti hi kaseidoh nomin. Phat masa a jong chu inam sepai ho mi 10 CRPF hon atha ho tuni chan geiya postmortem result kiladoh theilou jeh a march ana bol uvin, rally ana bol uvin, hiche rally bol ding jong chu ilamkai ho, Lamka langa lamkai ho hin Jiri jong ahetsah pouvin, Jiribam a thi ahiuvin, Jiri langa kijotna jong aumpon, Moreh langa kijotna jong aumpon, Tengnoupal a kijotna jong aumpon. Hitia chu mun chom chom a kijotna ima umlou, Kanggui langa jong kijotna ima um dehlou. Hiche ho ivetna ahile chun ilamkai ho tunia igamsung uva Kuki chate sunga vaihom kahi ti ho hi akihetto lou dan ahilouleh akiconnect lou dan hi, hichea kona jong hi mu thei ahin, hijeh a chu aphat chenga kahin sei jing. Unified Command khat um hen lang, kipangkhom thei hen lang, Kanggui lang ho jong Lamka a um hen lang, Lamka lang ho jong Kanggui a um hen lang hile, ilunggel u hi kitoh thei ding ahi tia kana sei jing chu ahin, hijeh a chu tunia jong hi kigel phat u angaiyin, inam sung u tuletua igenthei thohna ho hi, gamtum u hitin, jalen u hiti tiuva ahile, ilamkai ho amasapen a akitoh u ngai, ilamkai ho ahung kitoh ahile, mipi chu akitohsa ahi. Lamkai in tuni chan geiya hi, hiche bol ding ahi, hichea hi rally che ding ahi tile, mipin asupport pon, lamkai ho bou aume ti hi kihekha nailou ahi ti jong hi kaga seidoh nom ahin, tuni chan geiya Meitei ehsan pa Dekol pan, amaho gamsung boi jeh a, igamsung uva jong thu anei a, tuni chan geiya amaho gamsung boi jeh a, eiho gamsung jenga jong net ikhahpeh uva, aphat chenga hitia achon achon jing jonga, achon chon jingna chunga jong hi koiman oimona jong ibol pouvin, koiman FIR jong ithekhum pouvin, koiman hichea hi demna jong ibol pouvin, hiche ho hi ivetna hile, lainat aumin, da aumin, ahithei ahile, hiche ho langa hi neokhat i advance deu diuva jong hi kahin tem kit in, hiche chungchang ho hi eihon neocha kigel jongle, tunia idinmun u hi ivetna hile, eihon hiche Manipur gamsunga kaum tapouve, keiho gam hiche ahi tia kiphinna inei u ahin, ahile tuni chan geiya ikiphinna ho chu Meitei ehsan hon ei control jing nalai uva ahile chun ikiphin lonau aumpoi tia hi kasei ji ahin, hijeh a chu kanam mite ho, kiphinna ho amachal theina ding le ikiphinna ho hi alolhin theina dinga tunia hi ipankhom u angaiyin, ikiconnection u angaiyin, tunia ilampiu ikhahpeh uva, neh le chah ahahsat tobanga hi connection lamkai ho kikah a jong hi kihettona alhahsam tengle hin, ichan geiya inampi lhasam ham ti hi ihet u angaiyin, neh le chah keose a hi connection ding ahipon, hetna lang, lunggel kiseipeh tona langa jong hi connection hi nasatah a ngaicha ahi ti jong hi kaseidoh nomin ahi. Pu Paolienlal in jong ana seidoh tan, Biren hi angol ahi bouve. Mingol khat in Manipur gamsunga vai ahomin, mithat ahin, mijou ahin. Hijeh a chu, hiche tobang mijou mithat ho hi Home Minister in tuchan geiya hi protection abol jingin, aban le anatohna hi ijakai fail ahin, adinmun jouse hi ivetna hile, tuni chan geiya kum ni lhing ding hita ahivanga agam sunga chamlhatna ahin polut theilou hi a fail e tia jong hi ana sei jou ahitan, injou a jong chu iga sei tauvin. Biren Singh hin tuni chan geiya agam sunga avaihopna boina aum jinga, boina ho asuhlhap theilouna hi ipi jeh ham tile, mipa khat in acha khat sih neina, lang neina a vai ahop jeh a chu, alangkhat hon kitahsan jou talouva, ama hi kapao ahi tapoi, keihon jong kapao athah kakisem diu ahi tia hi tohgon inei u ahin, ahinla tunia eiho jeng jong ikiconnect theilou uva ahile chun iboi diu ahi, ilamkai hovin thuhoi tahtah imoh uvin, thuhoi tahtah in seidoh peh uvin, ilampiu hoi tahtah ikohmu peh uvin. Ahinla hiche lampi jot ding dan hi tunia hi Kuki chaten ihet lou jeh uva inam sunga boina hi um jing ahin, hichea hi Pu Paolienlal tobangin hiche tobanga inam sunga hatna ding ahilouleh mason theina ding lampi ahin gon ahile, ama chu i leader khat u ahita ahile, ama chu hoitah a thu idoh diu, iti pan ilah diu ham, ahilouleh mabana itobanga pressure kibol hen lang le central government in tua jong hi parliament a kihouna chelha jing laiya hi eiho Kuki chate a dinga hi vaihopna khat ihin pohpeh thei ding ham ti ho hi ama a kona jong hi idea nasatah la a panlah jing ding. Gal ihin kapkhum teng ule bou kiphin ding, gal ihin bolkhum lou teng ule kiphin lou ding ti ho hi ibol lou diu ahi. Phat masa a jong chu kana seiyin, tua hi mi tampin nasei masat laiya chu akap ma kapdoh tho ding ahi natin, tua hi nasei kha tapoi tiuvin. Hiche jong hi kaga hilchen nomin, tunia hi kanam mite ho gal kap ding chi ihi naipouve. Idinmun ho hi ivetna hile masanga chu eihung kiboi tilouva chu ipangkhom uvin, aning aninga pan ilauvin, ahinla tua hi ilamkai ho vaihop dan deilou jeh a hi volunteer ho jeng jong jamdoh kitna gamdanga natonga cheloi kitam ahitan, hiche ho hi ivet tengle tua hi gal kibol hen lang hile, eiho hi ibon uva ipan diu hinam, ahilouva hile hiche sanga tamjo a jamdoh chu ium kit diu ham ti hi ahijeh a chu amasapena kitoh phot u hitin, aban le ikap diuva hijongle agam jouseu sumang taute tiuva hijongle ibol thei u ahi, ahinla tuletu dinmun a hi ivetna hile Meitei ho keu hitalouvin, Milong ho nasan gei jong hi ahung kipan kit uvin, tunia thuphon abolna ho ahilouleh meeting abolna ho jong chu imusoh kei diu ahin, hichea amahon akivaihopnauva asei u chu ahile, Manipur gamsunga masanga state hung kihap be sagi ho chu nunglah doh uvin, hiche ho kikoi jeh a tuchung gal hi um ahi ti langa hi apang kit tauvin. Ahile hichea hi ipi bola ichenkhompiu Milong ho hin hiche tobang lunggel hi anei thei u ham tile, tunia idinmun u hi gave leu chun, eiho gamsunga Meitei ahung lut thei tapon, Meitei gamsunga eiho ilut thei tapouvin ahile, amaho lunggel jenga jong hi Kuki chate hita hi apan jing uva ahile, igamsung ho jong hi amahon ahin lo diu. Tunia hi amaho hin agam tup u hi amu teitei diu ahitai ti hi ahin het phat uva chu, hiche ahin mudoh uva ahile, masanga eihon map ikikai ho chu Kuki chaten ilahpeh diu, ihin tohkhahpeh ding ahitai ti hi ahi phatna chu tua hi amaho hung le pan u ahin, Meitei panpi a pang u ahipon, tua jong hi state ho jouse chu nunglah doh uve, district kihom ho chu nunglah doh uvin, hiche ho chu keiho gam ahi ti langa hi pang u ahin, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho chingthei tah le pil tah a vai ihop phat u ahitan, ivai gei jep uva ahile chun tua hi ijet ivei a ei engse ding tampi ahung umdoh tai ti jong hi iga het theina diuva iga sei thei u ahin, hiche chan chu tunia igamsung u iboi dan ho le ipanlahna ho, i panlah ding dan ho i ga sei thei u neocha. Hiche chan chu hintin i hetthem soh kei diu ka tahsan in, tuni a hi center hihen state hijongle Kuki len sunga Kuki tilouvin thu anei lou ding ahi ti hi i kha i peh uva, i pan lou uva ahile chun, i gamsung uva vai hin hom ding, i gamsung uva thu hin sei ho jouse hinge i tipeh jing uva ahile, eiho dinga kipalna hung tam ding ahi ti hi ka nam lamkai hon jong i het u angai ti chu tunia neocha i ga sei thei u hintin, tuni Kuki Channel ve jouse na chung uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei na boh jing tauhen.